Horas. Ndang tarbege soramuna. Horas. Horas Tangga Gusar. Iya, bagus. Semangat dong. Apa belum makan? Ah, jadi panitia, bereng hamu angka na semangat dope angka ruasta si Tangga Gusar dohot boruna dohot berena na di ruangan on. Jadi, au ndang godang dohononku tu hita saluhutna. Kita mau bekerja sama untuk mempersatukan si Tangga Gusar. Mari kita satu bersatu. I do anggo sian au. Marsihaholongan hita. Na marboru, na patut, na marhulahula. So ingot patik palimahon, patoluhon i. Somba marhulahula, manat mardongan tubu, elek marboru. I do anggo i hita punguan ni Batak. Tarlumobi ma hita si Tangga Gusar. Yakin do au burju do si Tangga Gusar on. Jala burju do maristri. Ingot imana do poda ni ompung na jolo si Gusar. Apapun diminta ibunya, dia pasti akan memberi. Apapun terjadi, i ma molo si Tangga Gusar. Jadi molo hita pe si Tangga Gusar, pos do rohangku. Molo tu angka paniaran, yakin do au burju-burju do hita. Alai molo dung ro gusar-gusarna i, ah, ingkon malo ma inanta. Ate da, au pe songon i do pardijabu. Molo songon na moru inanta i, ba hupalambok ate tingki. Ingkon songon i do. Da, ate, alana ndang boi sada songon na didok ni pandita i, au hebat, inna. Ro inanta i, au lebih hebat, inna. Jadi antara suami dohot istri, molo didokkon au hebat inna suami, molo didok inanta muse imana lebih hebat, apa jadinya? Rumah tangga itu akan hancur. Alai molo taoloi nangkin songon hata ni pandita nangkin, jamita i, marsihaholongan di bagasan dame. I do nomor sada. Tabege ma i da. Holong hata ni pandita i do nangkin na hubege, taihuthon ma i di hita. Anggo angka na tua-tua on, mengerti. I ma na jolo on i. Alai hita angka na baru 60 taon tu toru, ba malo ma hita. Sada ma hita, ate. I ma pangidoanku tu hita saluhutna sebagai hami penasehat. Asa rap udur ma hita membangun si Tangga Gusar on tu jolo on sahat tu na naeng ro. Asa boi ihuthon angka ianakkonta angka naposo. I ma sidohononku tu hita saluhutna, sai Tuhan i ma tongtong mandongani hita di bagasan dame. Amen. Jadi taihuthon ma i di ngolunta. Mauliate godang ma di hita saluhutna, songon na didok ni angka pengurus nangkin, unang lupa hita tutu di anggaran dasarta da. Ate, nang pe so dohot arisan, anggo tongtong ripe aha i di bagasan anggaran i do anggota do hita saluhutna. Ndang adong da di hita si Tangga Gusar, keluar dari si Tangga Gusar tidak ada. Kita bersatu, tetap si Tangga Gusar. Ndang adong sian si Tangga Gusar. Da, harus kita tetap solid. Si Tangga Gusar berjaya. I do anggo di hita. Mauliate ma, sai anggiat ma tutu pengurus baru mandalanhon on denggan, amanta dohot inanta si dokter, si Parlin Sitanggang. Mudah-mudahan ma hita lam tu jolo, lam maju, lam bersatu. Suang songon i nang angka naposo, na dipillit nangkin jadi panitia pangurus nangkin. Songon i ma dengganna. Alai hamu angka naposo pe, malo ma hamu, molo diajari angka natua-tua hamuna, ingkon mangoloi ma antong. Unang adong sialo bapana dohot omakna da, pantang. Molo didok na jolo i inna, pantang do inna. Jadi ingkon burju do marama dohot burju marina. Asa dapot sangap ho tu joloan on. Ate angka naposo ate. I ma sidohononku tu hamuna angka panitia naposo nangkin, ba ndang adong na so sala. Di dalam hidup ini pasti ada salah. Bapa pe olo do sala mandok tu gellengna. Gelleng pe olo do sala mandok tu anakna. Jadi ndang adong. Molo mardalan iba tu jolo ingkon adong do na sala. Alai on ma, di hita sude punguan ni Sitanggang Gusar, serep marroha ma pataluhon diri. I do nomor sada. Molo olo i pataluhon diri, Tuhan akan memberi berkat kepada dia. Aku yakin dan percaya. Tuhan itu ada di sini. Makanya kita semua ini bersukacita di dalam damai. Alani i, hita saluhutna punguan ni Sitanggang Gusar dohot boru bere, mari kita bersatu. Sukses! Songon i ma sian hami. Mauliate.